Big up Crosses TV. Crosses TV. Run with it bloodclaat now. No Jamaican nah bloodclaat fuck you. You no Jamaican, you can't get bloodclaat body. Now only get mi cigar, man. Emily, you have to get bloodclaat fuck one way or the other. 'Cause you a girl weh sell fuck and buy bloodclaat fuck. Supposed to, so you have to get dick. At the end of the day, mi still a get fuck, but your whole have problem. Get dick. Mi cracky bloodclaat pussy. What is the big deal? Tell no bloodclaat lie pon mi. Dirty Alia. Take mi up. God nah know fi mi dead meat clot dead dog. Alia nah have a bloodclaat dance. Alia, every time yuh come and dance, the people dem feel torment. Yuh irritate the people dem, bloodclaat. Come and kill you now. Yuh have to draw for 100 bloodclaat raw material fi get one bloodclaat. And yuh never kill mi yet. James, yuh never kill mi yet. Bacteria, mi nuh want kill yuh bloodclaat. James. Yuh nuh mek no sense, yuh dead already. Syphilis, yuh dead a bloodclaat. So how mi fi walk come kill yuh, stinky dinky? Dirty Alia, come show mi spot dem pon yuh bloodclaat side of yuh foot. Syphilis a grow inna yuh blood like glass. Alia, stay bad inna bloodclaat and nothing about yuh. Big bird, come talk about the bloodclaat scamming money weh yuh tek. And that we a go read about, come and bring it up. It tek and it bloodclaat done. It tek and it done. But the last time mi check, mi think so, mi seh mi come talk about the bloodclaat money weh yuh thief. Mi seh, bitch, come in America and the same language that walk come in a words with mi. So mi seh mi bro. Yeah, mi don't know what yuh want with mi. Yuh want, what yuh want with mi? What yuh want with mi? Psychedelic blood, James body, girl, your body, your blood a glitter like glass. Bloodclaat, seh the man dem still want mi. Your blood a been syphilis, 100 times. The man dem still want mi. Come with something new. Emily. Come with something new, bitch. Come with something bloodclaat new. Mi talk facts, mi talk fiction. Yuh nah talk no facts. Mi talk facts, mi talk fiction. Yuh have germs. Fuck you too. Emily, yuh have germs. Yuh a dirty woman. Yuh have germs. Yuh nuh have no loyalty. Yuh have germs. And yuh don't know bloodclaat mean no loyalty, germs. And the germs girl stand up firm for no bloodclaat. And yuh don't know the meaning of bloodclaat loyalty, dead dog. Dead dog. Come stop mi. Why yuh never keep the same energy last night when yuh see mi? Eh? Why yuh wait till over phone yuh shout? Why when yuh see mi inna one dance yuh shout up in the same way? When mi come out a dance, right, mi come out, mi girl move from side of mi. When mi come out of the dance last night, yuh pick up yuh phone, mi nuh go in the come, mi stop right for dem, so mi girl move from side of mi, man. And pass yuh. Sarah, mi still hear yuh. Yuh still busy, yuh never look. I'm Alia. Yuh busy, yuh never look. Bye. Germs, yuh busy, yuh never look. Later. Germs. Yuh know, mi old thing come fi come bloodclaat seh, mi and my dolly seh, yuh know about everything on 16 and argument and mi nah tek it back. Yeah, your dolly seh. Yeah, your dolly seh. That mi seh. That's why mi couldn't be dolly a bloodclaat. So when yuh see some psycho dolly, so what is the big deal? What is the big deal? What is the big deal? We done so officer so now. Huh? Mi just know what, mi nuh want to call tell no lie, mi talk facts. Call, mi talk anything yuh want. Facts. Just like when yuh talk anything yuh want. One of dem day, mi want yuh borrow strength to yuh phone and go in deh go see yuh drawers dem inna the phone. Oh, one of dem day, mi want yuh borrow strength to yuh phone and look inna yuh phone, yuh see yuh disgrace dem. But no girl never walk over mi door. No girl never walk over mi door. No girl never walk over mi. Girl walk over and come here with the riches inna bloodclaat when yuh come and sleep on below bed. Girl tell yuh seh dem have who and do unu full time inna dem house. And yuh nuh have to get somewhere inna bloodclaat. Girl lick unu on the own house. No girl coulda bloodclaat lick mi and you and all of your friend dem. And a zero. Unu nuh have no money, Alia. Unu nuh have no bloodclaat money. Unu nuh have no money. Emily, mi live better than you and all your friend dem. Yuh supposed to. My money stay furniture shop. Girl. Emily, me and you make my money stay furniture shop. Mi never come Alia, yuh supposed to live good 'cause yuh handsome, girl. All your friend dem germs. Black girl, yuh supposed to live good. Dead dog. So cool, yuh supposed to bloodclaat live good. Can I answer more? And yuh see how we get one money and tell and the cash up. All your friend dem germs. Yeah. All when mi sleep on 10 bloodclaat floor, I sleep on 50 bed bunk bed. Mi still live better than you and your friend dem. And a mi a watch unu a watch my life. Mi never watch unu life. Alia, what kind of life? Unu nuh make no sense at all. Alia, what kind of life yuh Mi watch unu a watch my bloodclaat life. Alia, what kind of life yuh talk about? Mi watch unu take time out to watch my life. waan get add. Hold on, mama add her. Germs, mi watch unu tek time out fi watch my live. Ali, I will tell yuh time out fi see di fuckery weh yuh a do. And every time mi look pon yuh, mi see seh yuh still deh a zero. And yuh nah climb. Emily, yuh cyaan put mi a zero. Mi put yuh a below zero, yuh right. Emily, yuh cyaan put mi a zero, yuh deh a nought. Aliyah. Emily, yuh deh a nought. But Aliyah, but guess what? Guess what, Aliyah? Guess what? Germs, yuh deh a nought. Nought to di germs. Yuh below zero, my bloodclaat. Yuh deh a bloodclaat nought. Yuh nuh deh nowhere near zero. Mi suppose yuh nuh deh nowhere near zero. Okay, weh yuh a go seh, Aliyah, di way unu rich, unu fi live, unu fi live inna di Bronx, unu fi live. Mi pay 2100 a month. Mi cyaan live a Jersey, Manhattan, so come mi pay 2100. Mi nuh, go live here. Nuh have no check fi mi. Live deh, come out of di nuh have no check fi mi. And no organization nuh have mi pon di list. Weh dem give mi medication every week fi put mi inna one house. I take it and put di pill inna mi mouth. Nah step down. Aliyah, di shoes a squeeze yuh last night, no bloodclaat. And yuh nah tek it off. Cah yuh determined seh waan mi nuh worship, mi nuh clap mi. But look how mi a wet up yuh bloodclaat. Germs, mi body swell. So mi have to rest mi body. A infected, yuh body infected, no bloodclaat. Yuh body a poison. Yuh body waan go pon bloodclaat ice. Cah mi nuh know wah dat di man at di doctor give yuh. Mi nuh know wah dat di man at di doctor give yuh. Di man at di same place inna di Bronx. Come show yuh body. Germs. Germs. Di germs inna yuh face. Wear di bloodclaat. Germs dem pon yuh teeth. I a mek whole heap a bloodclaat. Show di germs dem pon yuh face and di germs dem pon yuh teeth. Aliyah, yuh can write a book and build a song and seh, "Germs, germs, germs, germs." Emily. Aliyah bloodclaat seh. Come with Emily, take off di filter, show di people. Remember, yuh know, di germs start from yuh inside, come out to yuh outside. Aliyah, unu a rat now. Unu a rat now. Aliyah, fi yuh side, yuh foot come straight up a rat now. Memba mi always a edit yuh bloodclaat picture dem and di bloodclaat spot dem weh deh pon yuh body. Yuh go tek out dem yet? Germs. Mi ask yuh a question, yuh tek out di spot dem off yuh foot? When yuh have germs inna yuh blood, it start talk from yuh teeth, yuh mouth. Yuh mouth start full a eat and drink from every bloodclaat. Emily, yuh any virus supposed to catch it inna bloodclaat, 'cause yuh eat and drink from mi. Yuh mad. Somebody have bloodclaat gingivitis, supposed to have it, so anything mi have, yuh have it too. Emily, come on, like yuh walk and fuck off a gyal. Mi never fuck off a yuh yet. Who mi fuck off a yuh with? Germs, who mi fuck off a yuh with? And yuh ignorant fi every gyal. Well, mi not even waan go down on a straight man topic. Just listen to mi now. Yuh don't want nobody calling yuh. Straight man angry like that. Mi tell yuh fi go wash yuh ear. Hear about straight man, mi nah hear she come about something else. Aliyah, yuh did straight man topic yuh go pon. Hear now, yuh mad now. Delusional. Yuh very delusional. Aliyah, yuh very delusional. Straight man supposed to say anything. Him supposed to say anything, Aliyah, what else? 'Cause yuh alone here, so mi waan yuh come with mi. Di man tell yuh put a TV on yuh wall and go and wash yuh ear. Yeah, put it pon what kind of wall? Di man tell yuh put a TV pon yuh wall and wash yuh ear. Di room small, it can't hold a TV a bloodclaat. Wall can't hold anything. Aliyah, di wall is small, no, it can't hold a TV. Mi nah put a TV pon it. Di wall is not Aliyah, mi nah put a TV pon it. Until yuh finish furnishing yuh house, mi buy di TV. Di wall is when yuh bloodclaat finish furnishing yuh house, mi buy di bloodclaat TV. 'Cause always talk about house and full house. Aliyah, yuh always come pon live, but yuh can't turn on di camera. Yuh can't turn on di camera. Come show mi yuh house weh yuh ever talk about. Emily, mi deh pon mi knees up a Abby. Emily, mi deh pon mi knees up a Abby. Mi nuh deh warm. Mi nah talk about dat. Mi seh, Emily, everybody know mi have a storeroom inna mi yard. Listen, yuh want to enter di chat? Emily, everybody know mi have a storeroom inna mi yard. Some big furniture stuff back up. Emily, everybody know seh Aliyah have a storeroom inna her yard. Pay box with some big monster furniture. Aliyah, want to Memba mi nuh rough like unu. Memba mi nuh rough like dem and those. Yuh deh pon yuh nuh rough like dem and those. Everybody inna class yuh talk about. Emily! Weh yuh talk about from Aliyah? Aliyah, di bloodclaat people nuh ready fi furnish out dem house. Dat nuh have nothing fi do wid yuh. What have to do wid bloodclaat yuh? Yuh always a come bout gyal and a talk bout di gyal dem furniture. John, and what, Aliyah, di gyal dem nuh ready fi furnish out dem house and what? And show dem a house. And what? And mi a tell yuh seh di whole a Instagram. And what, Aliyah? Dem a come for what? 1,726 people deh pon di live. And what is your problem? What is your problem? 1,726 people know seh there's some big box inna mi house a pack up. Brother. Mi a pay Big furniture round mi yard. Bad up. Mi have Bad up. Everything round mi house. Bad up. Yuh don't have nothing. Di man tell yuh fi go buy a TV and go wash yuh hair. Mi nah buy none. Mi nah buy none. Di man Yes, son, Africa. Yuh di one Prada shoes. Mi never wear Prada. Di man weh do di work and get a Prada shoes. Mi never have a Prada. Tell yuh fi go wash yuh bloodclaat hair. All yuh sell designer Moschino shoes dem and dem stay pon yuh and dry up pon yuh. Mi never buy one designer yet. So yuh story a coming later. Cause yuh coming pay false rumor. Mi never buy a designer. Mi never wear a Prada yet. I want yuh wear designer and mi give yuh a Moschino top. Aliyah. One time yuh wear designer and mi give yuh a Moschino white, black and white top. We a talk about shoes. Mi never wear one designer shoes yet. Remember, mi a pretty girls and rainbow girl. So what yuh talk about? What yuh talk about? Di one time yuh wear a designer and mi give yuh one black and white Moschino top. Mi a ask yuh a question. Yuh supposed to give mi anything 'cause mi give yuh so. So yuh supposed to give mi anything 'cause mi give yuh. What yuh give mi? What? Clothes and shoes? What? Mi nah talk about no clothes and shoes. Yeah, yuh know what mi give yuh, so what yuh talk about, Aliyah? Wow. Yuh know what mi give yuh. And mi is a girl weh talk about things weh mi give people. Mi is a girl weh talk about things weh mi give people, 'cause anything mi give people, mi give dem from willing heart. Mi give dem from willing bloodclaat heart, Aliyah. Remember mi a real bloodclaat top gyal. Mi nuh wanna be top gyal. So when yuh go on di road and get di cologne, dem seh, "Come and give auntie this. Give auntie this. Aliyah, give auntie this." Aliyah, yuh pay for I company. Yuh know seh yuh lie. Yuh know seh yuh lie. Yuh fi go one side, Aliyah. What else yuh give mi? Aliyah, come tell di people dem why mi don't talk. Come tell di people dem why mi don't talk. Tell dem now. Tell dem why di reason why mi don't talk. Tell dem now. Oh, yuh want mi tell dem di reason? Hypocrite. He's a hypocrite. That's why mi don't talk to yuh. Want mi tell dem why di reason? All right now. Yuh see now? Come now. Mi a yuh reason. Don't get aggravated. Come, mi go tell di people dem why mi don't talk. Yuh want mi tell yuh, tell di people dem? Yuh want Talk, girl, talk, 'cause we a listen. All right. All right. All right. Mi deh pon mi live. Yuh grab on mi phone. And mi seh to yuh seh, "Emily, yuh wrong fi grab on mi phone." And when mi tell yuh mi wrong, and di gyal dem a come fi come beat yuh, yuh lock up. Yuh know this a gyal weh go war. All right, Josh. Calm down, calm down, calm down, calm down. No, mi a calm down. Calm down, we a reason. Calm down. Calm down, we a reasoning. Calm down, what we reason. Calm down, calm down, calm down. Remember, you're inside of the bathroom and you close the door. When you come out of the bathroom, you said you call Ishon and Ishon tell you to call the police. Am I lying? Oh, Ishon, if I'm lying, I'm dying. I mean, and that's a lie, 'cause Ishon couldn't tell mi fi call the police. Emily, yuh nuh tell mi seh Ishon tell yuh to call the police. 'Cause what kind of police yuh want? 'Cause police yuh want, and dem come and get the address and mi do mi ear. Bathroom when the gyal dem come to batter yuh. Aliyah, who stop come beat mi? Aliyah, over the years, Aliyah, over the bloodclaat years, mi deh pon live and mi a talk, and all the girls dem a talk bout lick this and lick that. Eh? Emily, all the girl dem a talk bout lick this and lick that. You tell mi fi tell the people why mi don't talk, you know. Listen now. You tell mi fi tell the people dem why mi don't talk, you know. You ever seen a girl lick mi, Aliyah? I'm a still lick. Emily, you tell mi fi tell the people dem why mi don't talk. I'm telling the people dem why mi don't talk, you know. Because mi nah add on and put on none, no. Emily, remember, when the judgment, and you lock up in the bathroom and dem come and everything. Remember when Shenseea and Pebbles come? And remember, Tina, you know. Tina, you can't stay over here, Tina. Wait, Mama take off she. She have to come off. Emily, remember, somebody come get moderator, come, I don't want Tina over here. Remember, you know, Emily. Dinky, dinky, Tina, we don't want when bloodclaat, Tina, listen now, girl, listen now. Your moderator will take off who dem want take off. Remember, 'cause mi know mi nah tell lie, mi nah tell lie pon yuh, baby girl. Remember when you're inside of the bathroom and I tell you I go outside and what's your name they come in? Emily, remember when Shenseea and Pebbles come, that's the time you get hyper rock and you say, "Auntie, don't mi go outside." And mi say to, mi touch Jada pon her foot. So call Jada right now. Mi touch Jada pon her foot. So mi say, "Girl, we can't let her down." Mi say, "Yeah, man, she go outside, but dem never out there." Emily, Aliyah, that's a liar. You alone go outside. Aliyah, Emily, talk the truth to God, love. Did you enter the door? Aliyah, no, stick up in. You stick up in. No, mi a talk the truth now, Aliyah. I never go outside. You alone go outside. Aliyah, mi never tell nobody to go outside. Aliyah was been inside of mi live. But been press mi live and I'm still inside of Jada house. And no, mi not pull Emily, no, no, bathroom you there. Jesus Christ. Emily. Aliyah, mi talk the truth, the girl, no, no, bathroom you there. Aliyah, listen now. All right, you see mi inna bathroom. Yeah, mi inna bathroom now. You see mi, I'ma go outside. You see mi go outside. You see mi go outside. Yeah, what else you see mi seh now? Yeah. All right. 'Cause last time I check, a you say you go outside, I'ma see when you go outside. Mi go there. Mi go there. So the war a come down. Yeah, if I'm hearing about, you was like, look how mi never want get involved inna the war, and now mi haffi go fling back and the things dem. Like, Aliyah, mi look pon yuh different and mi seh is a hypocrite. Because guess what, black girl a go bust it over the phone and talk about how she a go stab up Pebbles. Pebbles a yuh family. Good God. Pebbles, Pebbles nuh family. Mi hate Pebbles like poison. Mi put Abby over Pebbles. Is that I'm a Pebbles know seh mi put Abby over her all the time. Pebbles know that me, Aliyah, put Abby over her all the time and a yesterday. A years now, and a yesterday. Mi nuh like Pebbles. So mi and yuh a talk, and yuh seh fi tell the people why mi and yuh don't talk. That's what mi talking about. So mi nah tell yuh the reason, so mi nah tell yuh the reason I'm a vex tonight, girl. 'Cause the whole a wi deh pon the live and wi a talk. And the things dem, and yuh see mi yesterday inna class and the things dem, I check yuh phone and I start argue with yuh. And then mi hear black girl over the live and black girl a talk about how she go stab up Pebbles and yuh haffi come bail her and yuh deh pon, yes. Yuh go bail her, but yuh nah go mek she kill nobody. What kind of style, Aliyah? Mi must inna mi feelings. But I'm a bloodclaat niece. Yuh want bloodclaat. So no, mi niece, mi never stutter. Mi nuh talk it, mi haffi bail mi niece. Pebbles a my friend. Pebbles a my bloodclaat friend, so mi couldn't go sit right with that. How mi fi feel good fi know seh mi bloodclaat niece deh prison, mi love so much? How mi fi feel good fi know seh she stop, mi nah go support her fi kill nobody? Mi glad yuh talk it out yuh mouth. Mi glad I never lie. Mi talk it out yuh mouth round yuh, Shenseea and Director. Mi seh, "That's my niece, and what am I to do? Mi nah go support her to kill no one, but if she deh behind bars, I have to pay her to take her out." When Shenseea come in and Mi never seh nothing. What the problem? Oh, come in and, when Shenseea, what yuh mean by that? No, of course, mi must upset 'cause yuh uphold foolishness, Aliyah. Yuh uphold foolishness. Yuh uphold foolishness and yuh girl. Yuh and Pebbles a family. So if yuh can't do bloodclaat Pebbles that, why yuh won't do anybody, Aliyah? Been posting my loyalty stands with my four niece dem. Mi never stutter on this media. I am not Anyway, anyway, yuh loyalty want stand. Dem seh loyalty stand and start from the argument from over the phone and dem something dem wi go over Nation Boss party. And then when wi come back, is there some me here way? Yeah, 'cause yuh come live and start class mi girl. So I'm from there, so mi nuh know what the big deal now. Yeah, from Mi think a something else yuh a go seh mi do. Mi think a something else yuh a go seh mi do. The end of the day, Abby is my niece. Abby show mi loyalty over the years. She may chat mi with Tina, but Tina is also my niece. Mi did upset the fact fi know she chat mi with Tina, but I coulda forgive her. While she chat mi with Tina, mi see Nation Boss lick out her bloodclaat and mi never seh nothing. But it's my niece, I'm going to talk back to her. What's the problem? Eh? Aliyah, I'm fi bloodclaat seh. She chat mi, and mi see Nation Boss lick out her bloodclaat and mi never seh nothing. But that's my niece. If she get herself in trouble, I have to be there. Mi nuh busy about that. I have to be there. That's my niece. Mi nuh see no problem. Mi never know seh it mek yuh vex. 'Cause true mi seh that, Emily. Mi never know seh it mek yuh up in yuh feelings. Yeah. That's my niece. Up with fuckery. I wanna hear Pebbles 100 times. Yuh nuh supposed to talk dem something for life. Why not? Yuh nuh see Pebbles talk about a things too. Yeah, but you push her, and you push her, so she's going to talk about things that you push her. Pressure.